Сывлӑх сунатӑп, эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ташӑ-юрӑ сасси ан татӑлтӑр. Элӗк районӗнче хальхи йышши кинозалпа клуб ҫуртне уҫрӗҫ. Ҫар ӑсталӑхне туптама майсем ҫителӗклӗ. Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗнче уҫӑ алӑксен кунӗ иртрӗ. Юрӑ пулсан пурӑнма та, ҫӗнтерме те ҫӑмӑлрах. Ҫак шухӑша тӗпе хурса Тӑван радио музыка премийӗ йӗркелерӗ. Кӑҫалхи юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен республикӑра хытӑ каяшсене пухса тирпейлес йӗрке улшӑнчӗ. Икӗ уйӑх иртрӗ пулин те татса паман ыйтусем сахал мар-ха. Ял тӑрӑхӗсенче вӗсем пушшех те нумай. Пӗрремӗшӗнчен ялта пурӑнакансем халиччен ҫӳп-ҫапшӑн укҫа тӳлемен. Ҫӗнӗлӗхе хӑнӑхма ҫӑмӑлах та мар иккен. Тепӗр сӑлтавӗ – ялсенче каяш пуҫтармалли вырӑнсем ҫукки. Ҫак ҫивӗч ыйтусене паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ирттернӗ канашлура ҫӗклерӗҫ. Чӑваш Ен ҫӗнӗлӗхе пурнӑҫа кӗртессипе ҫӗршыври чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен вунӑ регион йышне кӗнӗ. Ҫакна шута илсе уйӑх каялла республикӑра регионсен шайӗнчи канашлу та ирттернӗччӗ. Чӑн та, нумай ӗҫ тунӑ каяшсене пухса тирпейлессине ҫӗнӗлле йӗркелес тӗлӗшпе. Пӗрлехи оператора палӑртнӑ, ҫӳп-ҫап турттаракан предприятисемпе килӗшӳсем тунӑ, ҫурт-йӗр хуҫисемпе калаҫса татӑлса хутсем алӑ пуснӑ. Ахаль ҫынсемшӗн ку ыйтусем, ахӑртнех, ытлах кӑсӑклӑ та мар. Вӗсене каяша вӑхӑтра тиесе кайни тата уншӑн мӗн чухлӗ укҫа кӑларса хума тивни пӑшӑрхантарать. Хуласенчи нумай хваттерлӗ ҫуртсенче ыйтусем ҫукпа пӗрех. Ялсенче каяшӑн пӗр пайне ҫынсем тислӗк вырӑнне е ҫунтармалли хатӗр пек усӑ курни те паллӑ. Эппин, тӳлев виҫи те кашни ҫынран 74 тенкӗ те 44 пус мар, чылай пӗчӗкрех пулмалла пек. Республика Пуҫлӑхӗ хушнипе ҫак уйрӑмлӑх мӗн чухлӗ пулма пултарасса шутласа кӑларнӑ халӗ. Ҫитес ҫур ҫултан вӑл 25% таран чакма пултарать. Шел пулин те, паян кун тӗлне каяша илсе тухнӑшӑн тӳлесси аван шайрах мар. Вӑтамран халӑхӑн 40 проценчӗ вӑхӑтра саплаштарать ӑна. Куншӑн ҫынсем кӑна мар, ӗҫе йӗркелеме тивӗҫлӗ организацисем те айӑплӑ. Чӑваш Республикин строительство министрӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Владимир Максимов ҫитменлӗхсене йышӑнать. Хӑш-пӗр ял тӑрӑхӗсенче ҫаплах ятарлӑ вырӑнсем те, контейнерсем те, ҫирӗплетнӗ график те ҫук. Михаил Игнатьев йӑнӑшсене тӳрлетме, туса ҫитерейменнине кӗске вӑхӑтра пурнӑҫлама хушрӗ. Пӗтӗмӗшле илсен, халӑх ҫӗнӗ йӗркене хирӗҫ мар. Кирлӗ-кирлӗ мар ҫӗрте ҫӳп-ҫап таврашӗ саланса выртманни аванрах пулнине вӑл лайӑх ӑнланать. Яваплӑ ҫынсем хӑйсен тивӗҫне вӑхӑтра та йӗркеллӗ туса пыманни вара чӑнах та тарӑхтарать. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Игорь Зверев. Чӳк уйӑхӗн пӗрремӗш тӗлне ӗҫ укҫин парӑмӗ Атӑлҫи федераци тӑрӑхӗнче 257 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Паянхи кун тӗлне пирӗн республикӑри 23 предприятире 3000 ытла ҫын умӗнче парӑма кӗрсе кайнӑ. Республикӑра ӗҫ укҫи мӗнле тӳленине ҫирӗп сӑнаса тӑраҫҫӗ пулин те лару-тӑру ку енӗпе ҫивӗч-ха. Пӗтӗм парӑм 99 миллион тенкӗпе танлашать. Пысӑк парӑмлӑ 23 предприятирен 13-шӗ панкрута тухнисем. Ҫапла Чӑвашавтотранс пӗрлешӳ парӑмӗ 32 миллион тенке ҫитнӗ. Ҫулталӑк вӗҫне ку хисеп самай пысӑкланма пултарӗ. Парӑмҫӑсен йышӗнче Шупашкарти пӗрремӗш номерлӗ типографи те шутланать. 2015-мӗш ҫулта панкрута тухнӑскерӗн халӑх умӗнчи парӑм ҫаплах ҫакӑнса тӑрать. Паян ӗҫченсене 12 миллион тенкӗ ытла тӳлемелле. Кун пек шӑпаллӑ пӗрлешӳсем вара республикӑра тата та пур-ха. Михаил Игнатьев влаҫӑн ӗҫ укҫине вӑхӑтра тӳлессипе ҫыхӑннӑ лару-тӑрӑва витӗм кӳме тӑрӑшмалли пирки каларӗ. Тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫлеменнисен тӗлӗшӗпе лару-тӑрӑва улӑштармаллах. Кам ку енӗпе ӗҫлесшӗн мар, вӗсене тивӗҫлипе явап тыттарасси пирки асӑрхаттарчӗ. Ҫӗнӗ ҫул алӑкран шаккать, хулара уяв сӗмӗ палӑрать. Илемпе пӗрле хӑрушсӑрлӑх темине те мала кӑлармаллине палӑртрӗҫ хула администрацийӗн ларӑвӗнче. Ҫавӑн пекех кӑҫал тӑкакламалли укҫа-тенкӗ тавра та калаҫрӗҫ пухӑннисем. Раҫҫей республика хыснисенчен килекен укҫапа тӗрӗс те вӑхӑтлӑ усӑ курмалла. Тӗп хулана аталантарма 5 миллиард тенкӗ ытла кӗмӗл уйӑрнӑ пулсан, хальлӗхе 2 миллиард тенкине ӗҫе хывман-ха. Вӗсенчен ҫурри ытла федераци укҫи. Ҫӗнӗ микрорайонсенче шкул ҫулне ҫитменнисем валли садик уҫасси, хула урамӗсенче ҫул сарасси, нумай ачаллӑ ҫемьесене тата тӑлӑхсене ҫуртпа тивӗҫтересси, шкулсем ҫӗклесси. Юлнӑ укҫана ҫаксене пурнӑҫланӑ ҫӗре ямалла. Хула ертӳлӗхӗ каланӑ тӑрӑх, палӑртнӑ суммӑна ӗҫе кӗртмеллех. Ача сачӗсем ҫӗклеме килнӗ укҫана ҫитес ҫул та пӗтерме май килет пулсан, ыттисен тӗлӗшпе кӑҫал ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Яваплисем пӗлтернӗ тӑрӑх, укҫа тӑкаклассипе чӑрмав пулмалла мар. Паян-ыран кирлӗ хутсене ҫирӗплетсен юлнӑ нухрата ӗҫе яраҫҫӗ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ку енпе ӗҫе хӑвӑртлатмаллине ҫирӗппӗнех палӑртрӗ. Кирлӗ хутсене йӗркене кӗртсе укҫа тӑкаклассине раштавӑн 26-мӗшӗччен вӗҫлемелле. Транспортпа ҫыхӑннӑ ыйту та эрнесерен калаҫтарать. Хулари виҫӗ районта та пуҫаруллӑ ҫынсен ушкӑнне палӑртнӑ. Ленин районӗнче пурӑнакансем САД микрорайонпа ҫыхӑннӑ ыйтусем ҫӗкленӗ. Кунта 12-мӗш автобусӑн ҫулне улӑштарасшӑн. Унсӑр пуҫне ҫывӑх вӑхӑтра ҫула тухма хатӗрленекен 10-мӗш троллейбус маршрутне те урӑхлатма сӗнеҫҫӗ. Мускав районӗнче пурӑнакансене ҫурҫӗр хӗвеланӑҫӗпе кӑнтӑр хӗвеланӑҫ районӗсене тӳртен ҫитмелли транспорт ҫукки пӑшӑрхантарать. 17-мӗш тата 22-мӗш троллейбуссен ҫӳремелли вӑхӑтне те ҫӗнӗрен пӑхса тухмалла тесе палӑртнӑ вӗсем. Калинин районӗнче пурӑнакансене те 2-мӗш тата 18-мӗш троллейбуссем епле ҫӳрени тивӗҫтермест. Ҫурҫӗр хӗвеланӑҫ районне центртан тӳртен автобус ҫӳременни тавра та калаҫнӑ вӗсем. Хула ертӳлӗхӗ халӑх сӗннине шута илсе транспорт ыйтӑвне хӑш-пӗр улшӑнусем кӗртмеллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Кино фончӗ йӗркелекен программӑсемпе Чӑваш Ен ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Ҫӗнӗ йышши кино курмалли пӳлӗмсем уҫассипе республика Раҫҫейре 11-мӗш вырӑнта тӑрать. Хальлӗхе пирӗн регионта 10 ытла ҫӗнӗ йышши кинозал уҫӑлнӑ. Унта валли Раҫҫей хыснинчен 75 миллион тенкӗ кайнӑ. Фильм юратакансене йышӑнакан черетлӗ зал Элӗк районӗнче уҫӑлчӗ. Кино курма юратакансен, районта пурӑнакансен малашне тӗп хулана ҫити каймалла та мар. Мускаври, Шупашкарти кино пӳлӗмӗсенчен пӗрре те кая мар зал халӗ Элӗкрех ӗҫлет. Ҫӗршывӑн тӗп хулинче мӗнле ҫӗнӗ фильм экран ҫине тухать, ҫав самантрах ял ҫынни ӑна кунта курма пултарать. Элӗксем ҫак ырлӑха кино фончӗ йӗркеленӗ конкурса хутшӑнса 5 миллион тенкӗ илнипе пурнӑҫланӑ. Сӑмах май, республикӑра ку шучӗпе 14-мӗш пулать. Качалав ялӗнче пурӑнакан Елена Ильинана паян ҫул инҫешӗ те хӑратман. Элӗкре кинозал уҫӑлассине пӗлсен вӑл пӗр тӑхтамасӑр ҫула тухнӑ. Ҫак кинозал уҫӑлнӑшӑн чун-чӗререн савӑнса 7 ҫухрӑмран ятарласа килтӗмӗр упӑшкапа иккен. Ача чухне кун пек зал ҫинчен ӗмӗтленмен. Эпӗ астӑватӑп, клубра ларма вырӑн та ҫукчӗ халӑхчӗ. Ура эпир ачасем ҫанта малта урайӗнче ларса курнӑ. Движоксемпеччӗ ун чухне, мӗнле каламалла ӑна? Движок чанса ларатчӗ те халӑх движока ӗҫлеттерме чупса тухатчӗ. 300 ытла ҫынна йышӑнма пултаракан куракансен залне ҫӗнӗ йышши сасӑ хатӗрӗсемпе, паянхи пурнӑҫ ыйтакан экранпа пуянлатнӑ. Цифрӑллӑ кинопроектор фильмӑн пахалӑхне ӳстерет. Кинозалсене пӗр малалла туҫасшӑн ҫемекех, потому что 24 ҫулччен эпир уҫса пӗтересшӗн кашни район центрта. Ҫапах та татах именно президент поддержки панипе ҫак программа мала тӑсӑлать. Пӗрремӗш программа пулнӑччӗ кӑҫалччен кӑна, 18-мӗш ҫултари. Халӑх питӗ савӑнӑҫлӑ кӗтсе илнипе ку кинозалсене малалла ҫавӑн пекех поддержка пама хатӗр эпир. Кашни кун 3-4 фильм экран ҫинче кӑтартма палӑртаҫҫӗ яваплисем. Кашни кӗҫнерни кун премьерӑпа савӑнтарӗҫ элӗксене. Паллах, чӑваш киновӗсене те курса киленме май килӗ пухӑннисен. Чӑваш киновӗсене кӑтартни вӑл питӗ лайӑх пулчӗ тесе шутлатӑп. Чӑвашлӑха тытса пырса малалла аталантармалли вӑл пире. Хӑҫан мӗн кӑтартнине район сайтӗнче пӗлтерсех тӑрӗҫ. 30-40 ҫул каяллахи пекех зал кино курма юратакансене лӑк туллиех пухма тивӗҫ. Мӗншӗвӗшсен культура ҫурчӗ те малашне халӑхран татӑлмалла мар. Кунта ял территорине аталантармалли пирки калакан хушма программӑпа килӗшӳллӗн ҫӗнӗ хӑтлӑ ҫурт ҫӗкленӗ. 2015 ҫулта суйлава каяс умӗн эп ял тӑрӑхне тухса ҫӳренӗ, депутатсемпе калаҫнӑ, ыйтрӗҫ ял тӑрӑхӗсенче клуб туса памалла тесе. Вот пӗрремӗш этапра эпир хамӑр ҫине йышӑнтӑмӑр ҫак ӗҫсене тумалла тесе. 25 клубран паянхи куна сирӗн патӑрта эпир уҫатпӑр 9-мӗш клубне. Буквально 3 ҫул хушшинче. Малалла пӑхсассӑн килес ҫул валли ытти районсенче уҫатпӑр. Михаил Васильевич ҫамрӑксем яла юлччӑр, хуҫалӑхсем аталанччӑр тесе тӑрӑшнине, ялта пурӑнакансен пурнӑҫне лайӑхлатассипе, хӑтлӑ тӑвассипе малалла та ӗҫлессине палӑртса хӑварчӗ. Мӑн Шӗвӗшре клуб малтан та пулнӑ-ха. 8 ҫул каялла унӑн алӑкӗсем хупӑннӑранпа ял ҫыннин пӗрле тӗл пулма майсем чакнӑ. Яш-кӗрӗм вара кӳршӗллӗ ялсене юрӑ-ташӑ каҫӗсене ҫӳренӗ. Ку ялта пурӑнакан Ирина Арсентьева малашне ҫухрӑм хыҫҫӑн ҫухрӑм парӑнтармалла марришӗн питӗ савӑнать. Культура ҫуртне уҫасса эпир пурте кӗтнӗ. Кунта питӗ илемлӗ, ӑшӑ. Ялта пирӗн ҫынсем нумай, яланах кӗтеҫҫӗ, ҫавӑнпа та пурте савӑнӑҫлӑ. Мана питӗ кунта килӗшет. Курав залӗнче 100 ҫын вырнаҫма пултарать. Унсӑр пуҫне библиотека, кружок пӳлӗмӗсемпе пуян ҫурта ҫӗклесе лартма республика хыснинчен 13 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Элӗксем хӑйсем тата 700 000 тенкӗ хывнӑ. Ертӳҫӗсем тӑрӑшни ял халӑхне пӗр тӗвве пухма май парать. Халӑха тӗл пулса калаҫма, пӗр-пӗринчен вӗренме халь май пулать тесе шутлатпӑр. Пирӗн талантлӑ ҫынсем нумай, юрлас-ташлас енӗпе те ҫамрӑксем те питӗ нумай пирӗн. Ҫамрӑксем шкулта ӗҫленӗ майӗн районти, республикӑри сценӑсем ҫинче кӑна мар, Санкт-Петербург таран та ҫитнӗ пирӗн. Анчах та хамӑр ял сцени ҫинче хамӑрӑн асаннесене, кукамайсене хӑйсен пултарулӑхне ку таранччен кӑтартайман. Ҫӗнӗ клуб уҫӑлни ҫак ҫитменлӗхе пӗтерет. Аслӑ ӑрурисем ҫамрӑксен пултарулӑхӗпе паллашнипе ҫеҫ ҫырлахасшӑн мар, хӑйсем те ал ӗҫне вӗрентме хатӗррине палӑртаҫҫӗ. 70 теҫеткене ҫывхаракан Таисия Павлован пилӗк ачи те тӗрлӗ енпе ал ӑсти. Паян вӑл ачисен ачисене ӗҫе хӑнӑхтарать. Мӑнук те ӗҫлет, ҫӳлте халь иккӗмӗш хутра вӑл та ӗҫлет, шӑрҫапа та ӗҫлеҫҫӗ вӗсем, касса чӗрсе те тӑваҫҫӗ ҫавӑнта тӑраҫҫӗ, ҫавӑн пек япаласене тӑваҫҫӗ. Ячӗсене пӗлмест-ха эп, чӑваш тӗрри тӑваҫҫӗ. Культура ҫуртне ҫӳрекенсен юрри-ташшипе, ал ӗҫӗсемпе малашне мӑншӗвӗшсем ҫеҫ мар, Какаҫ, Тури Хурасан, Пӗчӗк Шӗвӗш ял халӑхӗ те паллашма пултарать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗнче уҫалӑхсен кунӗ иртрӗ. Ӑна ку шкулта ӑс пухакан ачасен ашшӗ-амӑшӗ валли йӗркеленӗ. Кадетсем мӗнле условисенче пурӑннине манӑн ӗҫтеш Елизавета Зайцева пӗлет. Канаш районӗнчен килнӗ Алексеевсен ҫемйи пур ӗҫе те пӗрле тума хӑнӑхнӑ. Ҫемье пуҫӗ Николай ывӑлне ал пӑчкипе ӗҫлеме вӗрентет. Ҫар ҫыннин ку е вӑл ӗҫе кирек хӑҫан та хатӗр пулмалла тет. Генерал пулас килет тесе каланӑччӗ тахҫан. Пӗлмесӗп, кам пулас килет ун. Эпир ачасене ҫылампа вӗрентместпӗр, хӑйсем вӗренеҫҫӗ. Характерпа улшӑннине туятӑр-и? Пурте красналаннӑ пек, аха. Малтанхи пек мар. Ҫирӗпрех. Ҫирӗпрех, аха. Артемӑн ӗмӗтне пурнӑҫлама ашшӗпе амӑшӗ хавхалантарни те пулӑшнӑ. Професси суйланӑ чухне ача шухӑшне тӗпе хуни пӗлтерӗшлӗ теҫҫӗ Алексеевсем. Ку шкула вӑл хӑех суйласа илнӗ. Малтан эпир урӑх шкула каясшӑнччӗ, Суворовскине. Кунта Шупашкарта ҫӗнӗ кадетский корпус уҫӑлнине пӗлсен кунта кӗрес терӗмӗр. Хамӑр ҫывӑхарах. Ачана хамӑртан халех уйӑрас килмест. Ну, улшӑннӑ ответственнӑра. Ҫав анчах кӑмӑллӑ, килӗшет ӑна. Хӑйне килӗшсессӗн пире те килӗшет. Ачасем пӗр-пӗринпе туслашма пӗр-пӗрне хӑнӑхса ҫитнӗ ӗнтӗ. Уроксенче те хӑйсене ирӗклӗ туяҫҫӗ. Эпӗ хама валли нумай юлташсем тупрӑм. Туслӑ пурӑнатпӑр. Пушӑ вӑхӑтра эпир эпӗ кружоксене ҫӳретӗп, акробатикӑна, тенниса. Эпӗ питӗ спортпа туслӑ. Ӳсессӗн летчик пуласшӑн. Патриотлӑх туйӑмне аталантаракан шкулта хӑнасем ачасем ҫиекен апата та тутанса пӑхрӗҫ. Кун пек тутлӑ та техӗмлӗ ӗҫме-ҫиме пулсан вӗсен сывлӑхӗшӗн пачах та кулянма кирлӗ мар теҫҫӗ аслисем. Шкул пире питӗ килӗшет. Килӗшет, мӗншӗн тесессӗн ача ман ылмашрӗ. Ача хӑйне хӑй более, вырӑсла каласан, более самостоятельный пулса кайрӗ. Йывӑрлӑхсем пур, конечно. Вӗсене мӗнле калас пулать, вӗсем эпир ӗнтӗ адаптаци тетпӗр та, ҫав адаптацине вӗсем проходить тӑваҫҫӗ. Ӑна ачасем анчах мар, ӑна эпир родительсем тоже проходить тӑватпӑр, потому что ачасене эпир эрнипе курмастпӑр. Но мӗнле калас пулать, вӑл ӗнтӗ родительсен ӗҫӗ. Вӗсене вӗсен пулать ун пекки, вӗсен киле каяс килет, вӗсене да, лӑплантарасси, да, конечно, если вӗсем чувствовать тӑваҫҫӗ, что вӗсене родительсем, ашшӗ-амӑшсем мӗн тӑваҫҫӗ, поддерживать тӑваҫҫӗ, хӳтӗлеҫҫӗ, пулӑшаҫҫӗ. Ҫыннӑн вӑйлӑ та паттӑр пулас тесен мӗн тумалла-ха? Паллах, пӗчӗкренех хул-ҫурӑма пиҫӗхтермелле, спортпа туслашмалла. Тар тӑксан кӑна ҫитӗнӳ тума пулать-ҫке. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Игорь Зверев. Ӳкессине пӗлсен тӳшек сар теҫҫӗ халӑхра. Ҫӑлавҫӑсем те инкек пуличчен асӑрхаттарни тӗрӗсрех тесе шутлаҫҫӗ. Чӑваш Енри синкерлӗ лару-тӑрӑва тимлекен министерство ӗҫченӗсем тата манӑн ӗҫтешсем кӳлемӗше тӗрӗслевпе тухрӗҫ. Асӑрхаттару паллисемпе карталаса тухнӑ кӳлемӗшре ларакан пулӑҫсене нимӗнпе те хӑратаймӑн ахӑртнех. Хула шӑв-шавӗ те тытӑнсах ҫитеймен пӑр ҫӑтӑртатӑвӗ те вӗсене чун киленӗҫӗпе айланма чӑрмантармасть. Как называется? Окунь. Окунь. Вот один. Такие маленькие, наверное, только жарить. Маленький кошкам. Пӗрисем кушакӗсене тӑрантарасшӑн, теприсем ҫынсен пурнӑҫне упраса хӑварасшӑн. Инкек тени урайӗнченех сиксе тухассине халап-юмах тӑрӑх мар, пурнӑҫри тӗслӗхсенчен пӗлсе ҫитнӗ ҫӑлавҫӑсем яланхиллех питӗ сыхӑ. Вообще первый раз на лед выходит, да, если вот нет никаких следов. Пӑр ҫине пуҫласа тухсан, ҫын йӗрӗ пулмасан, тимӗр вӗҫлӗ патакпа хӑвӑр умра тытса пӑра хуллен таккаса тӗрӗслемелле. Сирӗн ҫумра яланах тӑршшӗпе 15 метр кая мар вӗрен пулмалла. Инкек пулсан туртса кӑлармалӑх. Хулкка пек ҫӑмӑл, шыв витермен ӑшӑ ҫи-пуҫ тумланни те паха паллах. Анчах вӑл та пӗр минут, минут ҫурран ытла авӑра ҫакланас пулсан тытса тӑраймасть теҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Эпир калаҫнӑ пулӑҫсем ларнӑ вырӑнта пӑр чӑнах та лайӑх шӑннӑ. Кунта вара хула витӗр тухакан юханшывсем выляса тӑнипе пӑр шӑнмасть хӗлӗпе те, ак кунта та. Ну, ниепле те 7 сантиметр ҫук. Ҫакна кура тӑркачах пул тытма кӳлемӗше анса ларакансем ирӗклӗхпе тивӗҫсем пӗр те вӗри ӑнлавсем пулнине манса каяҫҫӗ. Ҫавӑнпа та йӗрке хуралҫисем тата ҫӑлавҫӑсем тӑкаксене саплаштарма та, ҫынсене яваплӑрах пулма та хистекен ӑслайпа усӑ курма тытӑнмаллах теҫҫӗ. Вӗсем ыйтнипе Халӑх палати Министрсен Кабинетне пӑхса тухмалли сӗнӳ хатӗрленӗ. Ӑна йышӑнас пулсан тытӑнман пӑр ҫине тухакансене укҫа тӳлеттермелле тӑвӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Павел Иритков. Санӑн юрӑ, санӑн ҫитӗнӳ. Ҫак шухӑша тӗпе хурса 5 ҫул каялла ҫуралнӑ Тӑван радио музыка премийӗ йӗркелерӗ. Унта юрӑсем шӑрантаракан артистсем ҫеҫ мар, вӗсене хайлакансем те хастар хутшӑнчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене 10 номинацире хакларӗҫ. Пултарулӑх тупӑшӑвне трактор тӑвакансен культура керменӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Уяв каҫӗнче манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова та пулса курчӗ. Вӑл ҫӗнтерӳҫӗсене чи малтан саламларӗ. Хӑтлӑ та илемлӗ сцена, йӑлтӑртатакан ҫутӑсем, вун-вун телекамера, лӑк тулли халӑх. Ҫапла чаплӑ лару-тӑрура Тӑван радио хӑйӗн ҫавра ҫулне паллӑ тӑвать. Пултаруллӑ юрӑҫсене тупса палӑртма, чӑваш халӑх йӑли-йӗркине, культурине хаклама, ӑна малалла аталантарма май паракан проектсемпе Тӑван радио пиллӗкмӗш ҫул ӗнтӗ ӗҫлет. Музыка премине те республикӑра ҫуралса ӳснӗ юрӑҫсене пӗр тӗвве пухас тӗллевпе йӗркеленӗ. Пултаруллӑ халӑх кӑмӑллакан эфира кӑларма ыйтса яракан юрӑсене тӗпе хурса ӗнтӗ ҫак номинацисене йӗркеленӗ эпир. 10 номинаци кунта. Чи маттуррисене ҫак заявка тӑратнисене малтанах ӗнтӗ пирӗн ятарлӑ комисси пӑхса тухрӗ. Кайран ӗнтӗ пиллӗкӗшӗ финала лексессӗн вӗсемшӗн, паллах, халӑх сасӑланӑ. Ятарлӑ сасӑлав порталӗ ӗҫленӗ пирӗн 2 уйӑха яхӑн. Унта ӗнтӗ халӑх сасӑланипе шӑпах ӗнтӗ ҫӗнтерӳҫӗ палӑрчӗ те. Чӑвашсем мӗн авалтан юрӑ-кӗвӗпе туслӑ пулнӑ. Юрла-юрла сӑпка сиктернӗ, уй-хирте ӗҫленӗ, вӑйӑра савӑннӑ, туй кӗрлеттернӗ. Ырӑ йӑлана республикӑра пурӑнакансем халӗ те тытса пыраҫҫӗ. Элӗк тӑрӑхӗнчи Прошкушкӑнь ялӗнче пурӑнакан Ильинсем те вӗсен шутӗнче. Юрӑ-кӗвӗ тӗнчине кӑмӑллаканскерсем пушӑ вӑхӑт тупӑнсанах ҫемйипех концертсене ҫӳреҫҫӗ. Артистсем пурте ӗнтӗ вӗсем веҫ, пурте лайӑх, пурте маттур, пурте пултаруллӑ. Татах та вӗсем хӑйсен юррисемпе веҫ савӑнтараҫҫӗ халӑхсене пире. Чӑвашла юрӑсене питӗ юрататпӑр. Юбилейсенче питӗ савӑнтарчӗҫ пире. Мӑшӑрӗне Стас Владимира чӗнтӗмӗр, питӗ савӑнтарчӗ. Хамне Валентина Кузнецовӑна питӗ килӗштертӗмӗр. Веҫех пурте хавас пултӑмӑр. Пӗтӗм халӑха, ял-йыша, тӑвансене веҫ савӑнтарчӗ. Пурте кӑмӑллӑ пултӑмӑр, вӗсене татах та ҫапла пысӑк ҫитӗнӳсем тута малалла, малалла ҫавӑн пек. Ҫынсем нумай пуҫтарӑнччӑр вӗсен концерчӗсене. Тата тата пӗтӗм артистах пурне те юрататпӑр. Малтанах тӑван радио ҫук чухне вырӑсларах юрӑсем итлетпӗрччӗ. Чӑваш юррисене итлес килнӗ пулсан та диск кассетӑсенче кӑна пулнӑ. Халӗ радио пур пирки пӗрмаях ӗнтӗ тӑван радио хуми ҫинче. Инҫе ҫултан килсен тӳрех тӑван радио итлеме тӑрӑшатпӑр. Хитре те илемлӗ тӑван юрӑсене яланах итлес килет, савӑнтарать. Ҫавӑнпа та ҫӗнӗ-ҫӗнӗ юрӑсем сунатпӑр хамӑн хамӑрӑн тӑван артистсене. Нумайрах та пире савӑнтарма ыйтатпӑр. Радио итлетпӗр, ялта кӑна мар, ҫул ҫинче те, ӗҫре те. Май пулсан тӳрех радио, чӑваш радиона итлес тесе яратпӑр. Тӑван радиона аталанса пыма, пире хитре юрӑсемпе савӑнтарса пирӗн чӑваш юрӑҫсене сывлӑх сунас килет, аталану, телей пӗтӗмпех лайӑх пултӑр. 103 FM хумсемпе туслисем Тӑван радио 5 ҫул тултарнине халалланӑ музыка премийӗн ҫӗнтерӳҫисене палӑртасса ҫур ҫул кӗтнӗ. Тупӑшӑва ятарлӑ пӗлӳ илнисем ҫеҫ мар, хӑй тӗллӗн вӗреннӗ юрӑҫсем те хутшӑннӑ. Ҫавӑнпа та эстрадӑна вирхӗнсе кӗме ӗмӗтленекенсемшӗн радио проекчӗ чӑн-чӑн телей тесен те йӑнӑш мар. Ахальтен-им «Ҫӗнӗ ят» номинацире мала тухас текенсенчен ҫеҫ йӗркелӳҫӗсем 100 ытла юрӑ йышӑннӑ. Сумлӑ тӳресем пурне те тивӗҫлӗ хак панӑ. Людмила Кудряшова кун йышши конкурса пӗрремӗш хут хутшӑннӑ. Ҫӗнтерӳҫӗ пулни уншӑн кӑмӑллӑ кӗтменлӗх. Ку номинацире ҫӗнсе илнипе эпӗ питӗ савӑнтӑм. Мана пурнӑҫра ҫак ҫӗнтерӳҫӗ пулни питӗ хавхалантарать. Ҫавӑнпа та эпӗ хамшӑн, маншӑн сасӑлакансене питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калатӑп. Хисеплӗ телекуракансем, хисеплӗ юлташсем, сире пурне те пысӑк тав маншӑн сасӑланӑшӑн. Кӗтмен паянхи уявра эпӗ ҫӗнтерессе. Ҫавӑнпа та сире пурне те тав сӑмахӗ калатӑп маншӑн сасӑланӑшӑн. Паллах, питӗ кӑмӑллӑ ҫак номинацинче ҫӗнтерсе илмешкӗн. Ҫакӑн пек парнесем илме питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ. Ҫавӑнпа та сире пурне те тавтапуҫ. Паянхи тӑван юрӑ преминче, паллах ӗнтӗ вӑл артистсемшӗн ҫав тери хумхануллӑ самант. Пирӗн ҫулталӑкри чи чаплӑ дуэт ята илессе эп шанман, Ульяна. Эп те шанман. Питӗ савӑнатӑп, кӗтменччӗ паллах. Чӑнах та питӗ кӑмӑллӑ, питӗ савӑк. Ку ӗнтӗ мана ҫӗнӗ ҫулхи, ҫӗнӗ ҫула валли парне пулчӗ тесе шутлатӑп ӗнтӗ. Тавтапуҫ сире пурне те, тавах. Юрӑ – чун уҫҫи. Унта халӑхӑн кун-ҫулӗ, йӑли-йӗрки, кӑмӑл-туйӑмӗпе шухӑш-ӗмӗчӗ сӑнарланнӑ. «Тӑван юрӑ» проект республикӑри мӗнпур юрӑҫшӑн пӗлтерӗшлӗ пулнине тухса калаҫакансем пӗрре мар палӑртрӗҫ. Музыка премине радиора тӑрӑшакансем кӑҫал пӗрремӗш хут йӗркелерӗҫ пулин те проект ӑнӑҫлӑ пулассине кӑтартса пачӗ. Ӑна йӗркелекенсем ырӑ йӑлана малалла тӑсасшӑн. Ҫапла майпа ҫывӑх вӑхӑтра ҫӗр-ҫӗр ҫамрӑка сцена ҫине кӑларма ӗмӗтленеҫҫӗ вӗсем. Проект ӗмӗрӗ мӗнле пуласси пуринчен те килет. Юрӑҫсенчен пуҫласа телекуравҫӑсемпе радиоитлекенсем таранах. Пурте пӗрле ӑнланса, тачӑ ҫыхӑнса, туслӑ ӗҫлесен вӑл ҫухалмаҫҫех, ӗмӗр-ӗмӗр пурӑнӗ. Мӗнех, ӑнӑҫу сунатпӑр ӗҫтешсене. Пурте пӗр хум ҫинче. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.